Oke, selamat malam guys. Hari ini saya ada satu Proton Wira. Oke, 4G15 gunakan injection lah. Oke, masalah kereta ni overheat. Oke, seringkali ada masalah overheat ya. So di sini saya nak berkongsi kepada anda supaya dapat mengelak lah, dapat mengelak daripada kereta anda overheat. Oke, sebab sekiranya overheat, kebiasaannya akan menelan kos yang banyak. Tidak kira kereta kita lama ataupun yang baru, kita kena pastikan keadaan kereta kita dalam keadaan baik, semua sistem dalam keadaan baik. Sekiranya ada masalah, cepat-cepat antar ke bengkel yang tahu mengenai kereta anda. Oke. Sekiranya ada masalah, contohlah ada masalah daripada mati plug ataupun coil mati, enjin bergegar. Oke, cepat-cepat anda antar ke bengkel yang terdekat. Oke, jangan paksa, jangan biarkan masalah itu berlarutan. Oke, seperti Proton Wira nih, seperti Proton Wira nih. Kita sudah maklum memang sudah 20 tahun lebih kereta ini jalan. Dan kita jangan abaikan, walaupun kereta kita sudah lama berada di jalan, sudah lama kita pakai, kita jangan abai sama sekali kita punya keadaan kereta, khususnya kepada bagian minyak dan juga bagian sistem coolant. Kalau kereta ni dia pakai timing belt, pastikan timing belt tu kita kena tukar. 80,000 kilo kita kena tukar dia punya timing belt. Ini timing belt dia. Oke, masalah kereta ni bukan masalah daripada timing belt lah. Bukan masalah daripada makan minyak hitam. Masalah daripada overheat. Overheat tu maksud apa? Overheat tu melebihi panas yang melampau. Jadi bila dia overheat, mulalah dia punya gasket head. Oke, ini gasket saya dah beli. Oke, mulalah gasket tu akan bengkok ataupun terputus, dan dia punya head di bagian atas ini akan bengkok. Ini dia punya head. Oke, ini dia punya head lah. Dia terbalik. Ini pandangan bagian dalam lah. Oke, saya sudah skimming dan selepas ini saya gosok dia punya bal semua lah, gosok sampai halus. Oke, green bal dia sekali baru dia cun. Itu dia punya bal dan juga dia punya head lah. Jadi dia akan bengkok sekiranya overheat ataupun enjin terlalu panas. Oke, itu masalah yang dihadapi oleh Proton Wira nih guys. So di sana kita boleh elakkan sebenarnya. Oke, kita boleh elakkan kereta kita supaya tidak overheat. Oke, cara-cara untuk mengelak. Cara-cara untuk mengelak ataupun meringankan ataupun kita masalah ini tidak terjadilah kepada kereta anda. Pastikan sistem coolant kita dijaga dengan baik. Pastikan setiap kali jalan ataupun sehari, 2 hari, ke 3 hari, kita pastikan keadaan enjin kita dan keadaan sistem coolant kita dalam keadaan baik, bersih dan tidak ada kebocoran sedikit pun. Oke, kalau kita nampak ada kebocoran di bagian radiator kita, dia akan berkurang air. Oke, ini dia punya part-part lah. Ini dia punya radiator. Oke. Kita akan cek di sini guys. Kita akan cek di bagian sini. Kita akan buka setiap pagi. Kita akan cek. Sekiranya ada air ataupun kotor macam ni, pastikan kita cepat-cepat sebis guys. Supaya di bagian dalam ni kalau berkarat, menandakan kita punya sistem coolant tu dalam keadaan tenat guys. Dalam keadaan tenat. Mungkin kereta kita belum overheat. Dia dalam keadaan tenat, dia punya
bagian saluran tu dah berkarat habis tapi belum overheat. Okay, jangan tunggu lama-lama guys, jangan tunggu lama, cepat-cepat ke bengkel ataupun kalau pandai sendiri. Okay, selepas tengok video ini nampak keadaan begini, kita cepat-cepat servis ataupun flushing radiator kita. Okay, tukar coolant. Coolant. Okay, kita bercerita mengenai coolant pula. Sebab ini penting guys. Ini coolant yang saya pakai selalu lah. Untuk sebuah kenderaan, kalau tak overhaul ataupun overhaul, saya pakai sekurang-kurangnya dalam 2 botol ataupun 3 botol. Ataupun semua coolant pun boleh, tiada masalah. Saya dah try semua tu, semua coolant pun tiada masalah. Yang penting jangan bercampur coolant. Artinya kalau kita pakai coolant ni yang merah, biarlah kita pakai coolant yang warna merah juga, jangan bercampur guys. Okay, itu saya punya tip lah. Jadi kalau kita nampak kita punya coolant dah kurang, dah kurang, macam dia punya penutup radiator dah berkarat, jangan biarkan guys, kita cepat-cepat hantar ke bengkel. Benda ni kalau kita buat cara cepat, mungkin masalah itu kita dapat meringankan. Kita dapat meringankan kita punya masalah tu. Jadi itu saya punya cara lah. Kalau anda ikut cara saya ini, artinya kereta anda akan keadaan baik guys. Akan pasti kereta anda dalam keadaan baik. Sekiranya kita ikut cara yang bagus guys. Kalau kita nampak kita punya radiator tu berkarat, cepat-cepat kita flushing, tukar coolant. Tukar coolant. Dan kalau kita cek dia punya minyak tu dah gelap ataupun dah hitam, cepat-cepat tukar guys. Sebab enjin ni, apa juga enjin yang anda pakai, Pro 2 kah, Toyota kah, yang menggunakan diesel kah, kalau dah hitam ataupun dah sampai dia punya mileage, dah sampai, jangan melebihi lah. Sebab kalau melebihi, dia akan memudaratkan kita punya perjalanan dalam enjin. Ini piston guys, saya sudah gosok ya. Memudaratkan kita punya enjin, piston semua, bearing semua tidak berjalan dengan baik. Bearing di bagian dalam tu tidak berjalan dengan baik. Sekiranya kita punya keadaan minyak hitam ataupun minyak pelincir tu sudah melebihi had. Minyak yang kita pakai sebenarnya bukannya kita pakai untuk selamanya, kita boleh tukar guys. Kalau sudah sampai tempo, kita kena tukar guys. Sebab kalau kita tidak tukar, enjin akan overheat. Bearing akan berbunyi. Begitu juga dengan coolant guys. Coolant kita kena jaga. Kalau dah tempo dalam 60.000 macam tu, ataupun setahun sekali kita kena flushing. Kalau saya setahun sekali saya kena flushing saya punya bagian sistem coolant. Saya tukar saya punya air coolant, barulah enjin dalam keadaan baik guys. Itu juga kita kan, kalau manusia kita juga kita kena minum air yang bersih, kita minum yang makan makanan yang sehat. Begitu juga dengan enjin ni. Dia kena pakai minyak yang bagus, jangan pakai minyak yang tiruan. Gitu juga dengan coolant guys, supaya tidak jadi macam ni. Kalau timing belt dah sampai 80.000 kita punya mileage, cepat-cepat kita tukar guys. So banyak terjadi macam ni, kita leka sampai 100 lebih kilometer belum tukar. Sudah sampai masa dia akan putus guys kalau kita tidak tukar benda ni, timing belt. So pentingnya juga kita tukar timing belt supaya enjin kita dalam keadaan baik, tidak putus timing belt. Kalau putus, mampus guys. Di bagian dalam akan hancur kalau putus timing belt ni. Ni. Saya tahu semua kenderaan sekarang pakai timing chain kan. Tetapi kalau timing chain tu dah bermasalah, jangan biarkan. Ataupun kalau dah berbunyi, jangan biarkan dia guys, cepat-cepat antar ke bengkel. Ke bengkel ataupun dekat inilah agent
kereta yang kita beli dulu. Kita boleh kontak dia. Jadi saya rasa perkongsian saya pada hari ini sampai di sini. Sekiranya ada apa-apa masalah ataupun pertanyaan, kita boleh komen. Kalau saya boleh jawab dan saya ada masa, saya akan jawab guys. Sebab saya pun bekerja guys untuk menyiapkan kendaraan-kendaraan yang ada di sini. Oke. Jadi kalau Anda suka video ini, apa salahnya kita tekan subscribe dan share video ini, like guys. Share kepada kawan-kawan. Walaupun saya banyak bercakap guys hari ini, tetapi harap-harap memberi manfaat kepada Anda semua. Oke guys. Terima kasih.